mane hoide punyo oi. Te ar hotte hi dangor dangor je manje mije hoda hone hoi, etare otare thogan, etare otare hoti goron, otare otare nanan hi nang hoide babotte gurinei, ei je hi hoide, gali galaj goron, mane onek kisu mane hi hoide mugot darai hi nang hoide tara nana babotte harap bhasha, harap hoda, ei somosto ani mane hi hoide ei je bebohar goron, sittun mane biroto thenei gom hoda hona, sotto hoda hona, dol hoda hona, tahole siyan olode mane hi hoide suk oi, punyo oi, uttom mongol oi. Te ar hotte je somosto mane nesa drobbo mane jinis age, ei je mod, gaja, apim, heroin, Phensedyl, onek onek mane nesa drobbo age. Sei somosto nesani mane hi hoide sebon no gorana, ortat sittun biroto thenei nijore dole dale hi nang hoide sot bhabe bojai ragenei rage olode obosthan gorana. Te eibabe jodi ekko manuj jodi ragai di oi, ei poribar niti adorsho jodi thai di oi, tahole hono kichu mane osuk osuk, hono dukko, hono din no obo jibonot. Dole dale suge mongole tara jibon jabon, ei songsaror suk bhog tara gurinei guri dole dale hade paribak. Ei Buddho senotte hoyede, ei paccha niti dhormo je poribarot thebo, sei poribarot suk, shanti, unnoti, somriddhi bekkani mane lab obo. Te hajei mane olode ei Buddho ei nitiyeni mane hi hoide dhoromoro gurinei hi hoide palon guribatte hoye, dole dale hi nang hoide ragebatte hoye. Te hotte hi